Thaij neb movie na. You work in the yard, right? Where's the It's better actually. Actually, you should take a picture like this. Here's like here now. Oh, yeah, I mean, he's actually my classmate. So, yeah. I just graduated. Yeah. Oh, very cool. And I'll be in the pharmacy. Just graduated. Oh, fabulous. And so where are you going to I did, back on the monthly, again, and then so I was working for the Girl Scout Council. Thank you for coming. Qhov no tod ne, qhov no tod tsuas txij tim xwb qhov tod. I don't know if he's actually open for business today, but if he is, he's stuck in front of the council. Nws twb tawm, nws tawm tsis zoo pom thiab mas. Npuas Xyooj los. Yeah, 9 a.m. to 6:30 p.m. Thank you so much. Thank you. Tus yawg Koob Suab na, yog Sean tus yawg Koob, nyob zoo yawg. Koj lub npe hu cas no? Yawg Paj Ntxawg yom, yog hais tias Sean tus yawg Koob no yom. Koj nyob los peb tuaj, koj tuaj qhov no yog tuaj dab tsi xwb? Los zoo siab ntsib koj thiab, zoo li sib ncaim tau 20 thiab los 30 xyoo los lawm no, thiab los yam li nej cov niam ua txiv thiab koj foom koob hmoov li kam peb li nej thiab. Thaum twg koj mam li rov los tsev? Ib chim thiab koj ntug los tsis kuv los hais ob peb zaj kwv txhiaj peb Hmoob mloog sawv na. Yog ib tug txiv ntxawm los ib tug yawg, txiv ntxawm peb Hmoob na, tiam sis yog tuaj puag California Fresno mus txog no ces kuv muab nws kuv yog no kuv kuj nrog peb tus phooj ywg no tham thiab, nws yog ib tug phooj ywg nyob peb zos no ces zoo siab ntsib koj thiab, koj hu ua cas no? 10 leej no, cas ho tib hu 10 leej no. Zoo siab, es koj tuaj qhov ntawm Doctor Sean qhov kev grand open no koj pom li cas thiab koj xav li cas thiab ntawm xeb yam zoo no puas tsim nyog peb Hmoob tau ua no thiab? Tau tshaj, thiab txoj kev kawm txuj kawm ci ces thiaj tau kawm tau tshaj, ua tau lub tshaj ntxiv, thiab los ntxiv mus no ces zoo siab thiab tsis tau xwb. Ib tug tub Hmoob ces los txhawb tau peb Hmoob los yog tom ntej no, zoo siab tshaj peb tau support. Zoo siab koj tham thiab zoo siab koj lub koom. Thiab ntxiv thiab nws thiaj li phooj ywg Peb muaj cov niam cov txiv nyob no coob coob kawg nkaus no. Peb Hmoob mas kuv hais yog yuav hais ces peb li Doctor Sean ntawd yog lawv kawm tau ces peb thaij kuv, kuv thaij koj. Peb kawm hoob cuaj niaj hnub no lawv kuj kawm tas doctor 20 xyoo na, 20 xyoo. No Doctor Sean Yaj Xyooj lub clinic, lub pharmacy na, kuj open hnub no. Muaj ntsis ntshai nyob thaum yog txiv pub tsis yuav pab. Peb ntawd thiab peb Hmoob hauv no tag nrho, vim tias peb pov npab tsis tau tias peb xub tuaj tau yam tej. Thank you, Yang, for coming out and supporting us today. Victoria Yang. So we will resume class in about 15 minutes, just to allow people a chance to sign in and put their name if they haven't, okay? So please stay, enjoy the music, eat, and thank you all for coming. You guys enjoy.